Ассаламу Ӏалайкум. Де дика хуьлда шу, хьомсара хьовсархой, хьеший. Тахана цхьа доккха Ӏаламат гайта воллу со шуна. Масала, хӀара хӀун Ӏаламат ду шуна аьлча, Ӏилхьанций заза дакъийна ваьлла со, бакъду, со мара лахьо кхуьуш вац цхьаццаболчара. Лахьийна, дӀаса деанера суна хӀара. ХӀара Ӏилхьанций заза хӀинца-м дӀадийли хӀара. Ну, окху гӀалахь, Гуьмсехь хӀара лелош, духкуш нах бу шуна. ХӀара ас аьлларг дичи, цхьа со санна волавелла лелачу киснахь лелор дара хӀара. Чай-май олий вай дона цхьа пакеташ чу туьйсуш, ваьш хӀума юьллу ца хууш дохкуш ду вай. ХӀара шен хаза даьккха а даьккхина, мелчи дагна чӀогӀа дика болх, дика дарба ду хӀара. ЧӀогӀа дика дарба ду. Масийтта стаг дийцина кхурах лаьцна долу дарба ду. ТӀаккха давлени йолчунна, иштта цӀийца цамгарш йолчунна, хӀара Ӏилхьанца, боярышник олуш ногӀун гӀазкхаша. ХӀара тоьхна йоцуш, цхьаьллиг цхьа дега молха дац шуна. Цхьаьллиг цхьа дега молха дац шуна, боярышник йоцуш. Я хими-м хир ю, но цара а дона шайн брендана тӀе боярышник олу тӀе язйо-кх. ХӀара заза чӀогӀа дарбане ду. ХӀара заза дӀадаьлчи, тӀаккха доьгӀна Ӏилхьанча дарбане ду, цуьнан леггаш дарбане ду, цуьнан дитт дарбане ду, эцу Ӏилхьанций орам дарбане бу. Иза дац шуна лахьде орамаш хьа а дахий, Ӏилхьанца хӀаллакбе бохург дац, дӀо йисте хьо цхьа цуьнан зулам хир доцучу кепарахула, шен баккха а баьккхина, орам цӀанбина, и дӀо цхьа, муха эр дара, баъ Ӏилхьанца боцуш шай, даккха заза доцуш шай, цхьа зама йогӀу и шарехь, и бӀаьсте ю и. Заза далале йолу хан, иццахь орамо шен дарба хьало. Цуьнан да дечигаш ю и, дечиг. И дагадогӀу суна баккхийчара наноша тахана яккха а яккхий, хьоре санна, хьайца лелае олий, я куьйгах ехкара хьуна, я коча ехкара хьуна, цхьаццаболчара, о, жайна санна хӀума хьалха оьллина ахь, языческий хӀуманаш ду ахь лелош дерг. ХӀан-хӀа, и дац и. Иза агӀор оьллина яц шен ламаз, марха хӀун ду хууш йолчу нанас шен берана и хӀунда оьллина ю, иза чӀижа хӀунда уллуш хилла, можа чӀижа дагадогӀий шуна, агана гӀожа тӀехула. ТӀаккха кхидолу тӀулгаш хӀунда ухкуш хилла, улле хӀунда дохкуш хилла, дечигаш хӀунда йохкуш хилла, эцунца дарба далла дела. Дарба Дала кхоьллина ма йийш вай. Цуьнах гӀазкхийн маттахь металлотерапия, камнетерапия, цветотерапия и так далее иштта олу эцу хӀуманех. ТӀаккха хӀара леррина дона дакъош шай дӀаса къахьоьгучу хенахь хӀо юккъе цхьаццанхьа чхьаьвриг яьлла нисло, хӀунда аьлча царна ма пайде хӀума мича ю. ТӀаккха хӀинца хӀара банки чу юьллуш, иштта ловчу духкуш, леррина, массо а хӀума хӀу ю яц хьожуш, воллу со. ТӀаккха дӀа а диллина, юха шаьш доккхучу хенахь хӀун дан деза хьуна аьлчи, дерг терго йина ца волу кхин а хӀуманна. Шаьш чай даккхале, гӀарра кипяток тӀе а йоьттина, цуьнга цхьа иттех секунд я 20 секунд яккхийтина, хаза кега а еш, и дӀаӀано еза. ДӀаӀано еза. ТӀаккха даккха деза. Шозза Ӏанийча кхин дика хир ду, хӀунда аьлча чан йиллина а хуьлу, юкъахь са долу хӀума кхин ерг хуьлу, важа ерг хуьлу, и дӀаяккха деш ду, и цӀанъе деш ду. ТӀаккха гӀап аьлла, тӀе дотта деза. Довха хи а доьттина, кхехкаш долу хи тӀе а доьттина. Кхехка а еш, и хӀума дан оьшуш дац цунна. Кхехка хи тӀе а доьттина, тӀе хӀума а тоьхна, и чай далийта деза. ТӀаккха хӀокхо дарба дийр ду. Дала дарба дойла шуна. Селхана вай шуна истангаш гайтира, тахана хӀара гойту, иштта юкъ-кара гойтуш ду вай шуна хӀара хӀуманаш. Аша шуьга пайда эцийта. ТӀаккха селхана вай шуна истангаш деш гайтина, хьажал шуьца, истанг тӀехь долу дарба, Дала мукъалахь вай иза иштта кӀезиг-кӀезиг дийцуш дуьйцур ду, дарбане истангех лаьцна. Масала, баӀар басар дина долу и станг, и баӀаре хьожа йогӀуш хир ду. Цуьнца йод дукха хир ю. Юй, йод дукха хир ма ю цунах. ТӀаккха эцу тӀе вижина Ӏаш волу стаг, я цу тӀе вахе садаӀа Ӏаш волу стаг, эцу йода хьожа ца йогӀуш хир яц цунна, тӀаккха цо внешний еш йолу влияние ма йой цунна. Масала, баӀар кӀелахь шийла ӀиндагӀ хуьлу, ну, дукха Ӏийча ца мега цигахь, амма бакъду, муьлх-муьлх къам мегаш доций хаьий шуна цу кӀелахь. Вай дайша цӀенош дале хьалха баӀар дитташ духуш хилла. Вай лелаш цу белхан. Цхьацца берш мага ма ца мега цу кӀелахь. БаӀар гӀа стенна пайде ду хаьа вайна. ТӀаккха и гӀаш юкъадахкар кушна, дӀо дӀахьарчош йолу хӀуманашна баккхий зударш хьалха. ХӀунда дахка аша и шара хаьттича, ницкъ ца байта. ТӀаккха ахь и хӀума тӀаркоза хьадаьстича, эцу тӀаркоза чуьра баӀар хьожа ягӀар хьо. Кхано Ӏай, гӀаш хӀума дакъаделча, ахь хьа ма яьстина, и цара и баьццара аьхка хьа а догӀу, и гӀаш эцу юкъадахкар, тӀаккха церах баӀар хьожа ягӀар. Цхьа ша тайпа хаза хилар и. ТӀаккха неца бода цуьнах. Шерстяной хӀума и юуш йолу неца бода. ТӀаккха и баӀар жайнаш яздеш берш буй, кехат хӀума лела. Цара эцу шайн жайнаш долчу дуьллуш хилла. Кехатах неца чӀогӀа ма лета. Кехат дууш неце ма хуьлу. ХӀунда аьлча кехат цхьана хӀуманах дина ду-кх, тӀаккха цуьнах чам кхета царна. Иштта хӀума ду, цундела вай уьш кӀез-кӀезиг дуьйцуш, хӀорш дуьйцур ду, тӀаккха шена пайде долу-долчо хьаэца. Вай больнице а дахана, этӀа а дайтина, юха капельнице а еллина, тӀе кхидерг хир торт-торт олий, стаг хӀаллакво. Ша хӀаллакьхилале, Дала шайна хьаделла хӀара ниӀмат, хӀокхунах пайда эца. ТӀаккха пайда эца а ца кхиъехь, ледарло йинехь, ну, тӀаккха больнице гӀур ву-кх хьо цара, цхьа а яьккхина, кхоьссина дӀайохуьйтур ю кхехкелла. И дан хаьа царна, царна кхин хӀума дан а ца хаьа. И цара дан доккху. Иштта болх бу, Дала могуш хилийта вайла шу, вай кхин иштта и стангех лаьцна дӀа а са дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь. Ӏадика йойла. ДӀакъевлира-кх вай. ХӀо стеклянный хӀуманна чуьра хьалха схьа а оьцуш, чай доккхуш хӀума дийр ду-кх. Аса цара со воьдучу массанхьа метте сайций хьуш ду кхара чай.